Ийэ сир уһуктан, көмүөл мууһа көтөҕүллэн, самаан сайын чээлэй күөҕүнэн чэлгийэр үөрүүтүгэр алгыс ылар кэтэһиилээх кэмигэр Тааттаҕа төрүт үгэс уонна сомоҕолоһуу түһүлгэтэ төрүттэннэ. Бу туһунан кэлэр материалтан билсиҥ. Алааска алаадьы сыта дыргыйар түптэ буруота унаарар кус миинэ иһэр дьоро күнү санатар түһүлгэҕэ хас да сиринэн араас күрэх тэҥинэн ыытыллан, көр-нар көҕүлүттэн тутулунна. Сандалы хотойорунан саха маанылаах аһа тардылынна. Толкуйдуу айдаан оҥордоххо алаадьы киһи сүүсчэкэ да көрүҥүн оҥоруон сөп эбит. Биһиэхэ буолла бүгүн 34 көрүҥ аҕаллыбыт, сорохторо дьэдьэннээх алаадьыларбыт хастыы эмэ көрүҥнэрэ бааллар. Наша амтаннаах туох кус уонна яблокалаах эҥин фрукталардаах эҥин үчүгэй. Бу күн улуус бастыҥ ыаллара чиэстэннилэр. Дьиэ кэргэн килбиэнэ бэлиэни Ытык Күөлтэн Андросовтар туттулар. Онтон республикатааҕы күрэх кыттыылаахтара баһылык махтал суругунан бэлиэтэннилэр. Биһиги сэттэ оҕолоохпут. Туохха барда бэйэбитин кытта дьаһадьабыт, үлэҕэ буоллун, бырааһынньыкка буоллун, уонна доҕордуу сыһыаны тутуһаатыбыт. Бэйэбит эмиэ оҕо олоһортаппыт. Оҕо билин даҕаны оҕо курдуктарбыт. Оҕолорбун кытта тэбис тэҥҥэ оҕо буолабыт. Тэҥҥэ онньуубут, хайыыбыт да. Оннук курдук олоробут бу. 1970 сыллаахха сөбүлэһэн ыал буолан олох оҥкулугар хаамсан билигин этэргэ дылы кырдьаммыт бэйэ-бэйэбитин убаастаһан бэйэ-бэйэбитин көрсөммүт бачча олоххо кэлэн олоробут. Үчүгэй баай бырааһынньык буолла. Махтанабыт аҕай. Уонна барыта этэҥҥэ буоллун инникигит эдэрдэр үчүгэй баайтык олорон. Сомоҕолоһуу түһүлгэтин биир суолталаах түгэнигэр Моҕол ураһаны чөлүгэр түһэрии аахсыйатыгар тэрилтэлэри урбаанньыттары сэргэ Россия Дьоруойа Владимир Максимов дьиэ кэргэнэ эмиэ кыттыста. Таайбыт Николай Иванович Байҕын Борис Федоровичтыын ыралара туолбутугар наһаа үөрбүппүт бастакы моҕолго. Онуттан бу хайаан даҕаны сөргүтүллүөхтээх диэн санаанан, патриоттуу санаанан салайтараммыт эмиэ бу акцияҕа аймахтар бүттүүн бары кыттыһарга сананныбыт. Чемпионнуун сэрээккэ туспа эйгэҕэ ааста. Кыралыын улаханнын чэбдигирдэр хамсаныылары тэҥҥэ оҥордулар. Мен эмэ кини курдук буолуохпун баҕарбытым. Бокса киирбитим үс сыл ааста. Антон туох күрэхтиилэргэ бараммын миэстэлэһэммин почти кандидат мастера спорта буолан эрэбин. Бу курдук төрүт үгэһи өрө тутар сомоҕолоһуу күнэ, сайылык бырааһынньыга күөххэ үктэммит үөрүүбүтүгэр санаа хоту ааста. Вера Матвеева, Степан Тастыров, Саха телевидениетэ, Таатта.